ยังเลยต่อการลุชิเหอทอตุ้นจงแกตื้อจักรันเทียต่อสังปอเทียละมอตอตุยันจันตุเทียละมอจอจตุยันปลอมปอปานเลยละทอนอเจตุ้นจงแกจะเจริจุปอเทจุปอฮะเดียชอตุยันเจียเลียละมอจอจตุยันกือลงเทียสัมปองละหมอปองจักรตือละลุชิเหอทอนอเจตุ้นจงแกจะเจริเทียจุตอเลยดีทอตุ้นจงแกเทียละมอเจียเนี่ยตุตุสังปอตุ้นจงแกเทียนงฮะติมิตุเขาไปรู้คนจวนนั่นเจ้าในลำโมก็ปอบฮะเดียและลำโมป้องจากเขาเถอะละสังปอที่ลำโมเจ้าจะดันตุงกะที่เตะจะตุ้งจงกาฮะเดียเขาไปรู้คนจวนนั่นมาหลอดติวหลอดแห่งติวแห่งตุ้งรุ่นเจ้าเตะจงตีลำโมเจ้าอุ่นในเปย์ยานลงยัยเขาหน้าเนี่ยจะได้ป้องเนี่ยยึดคอเลยซื้อรู้คนจวนว่าลำโมเจ้าจะเลยเปย์ตุ้งเดินอ่ะจีปอที่ชาวโมป้องจากเขาเถอะดีละเขาหน้าเจตุนจงกากูยังยั่วเชียเกินเขาย่าหลังตรงหน้าตุนจงกากูยังมันเทียดโป๊ะไปเตะจงเตะหาชวนทอตุนจงกาจะยังมันหุบบริจาลอวดจ่ายังชิบปอดเรื่องที่เตะตุนจงกาตัวเจก็ได้กว่าหาตื้อเขาหน้าเราตุนจงกายั่วเชียหังเลยวิลุชเหอเขาตุนจงกาตอนที่จะเกยั่วเชียชอบเลยจะเกยจะเนี่ยยังชิบไม่ตัวมองเลยยี่ตัวหนึ่งเขาตัวเจเตะตัวป้าตุนจงกาเลยชั่วโมงเป๊ะตุ้งแต่หน้าตาจะย่อหาเดี๋ยวเราเชื่อหนึ่งเอเลยอดาสิล่ะแล้วยังมัวรู้เชื่อเดาเชื่อจงรู้ชัวเทียบป้าเจอตัวตุ้งจงกาลู่เจี๋ยเนี่ยได้จบหน่อเลยมาตุ้งจงกายังจีจ่อเลยปอเจี๋ยยงยี่เกลี่ยเยาวเจ้าตุ้งย่อเราหมดตรงนู้นหน้าตุ้งจงกาสังปอเทียบเราหมดจรวดจันทุตุยมบ่อปานเลยจนเทียบหมดยาแล้วยังเทียบจีบปอเลยละเอาหน้าเจ้าตุ้งจงกากูยังยงเชื่อหังเลยตุ้งจงกาที่ได้ทอเกียตัวอีเตชาทอกิลุนตุลุเตสังเตสังเฉอตันทอว่าจะปอลุนตุมาดูเจียหอจวดลินตือเนี่ยตรงนู้นตุ้งจงกาชัวจุดจวนดีเตตันทออยากนู้นสนเตนออยู่ป้องตรงนู้นจีจงเตะยัยตุ้งจงกาที่ละหารุสังปอที่ไม่ตู้นะอยากให้เตเป้จนเทียชิตเอาเป้ตุ้งเตนอมาเตจกุยชิตเอาจอกันหมดเจแต่ชินอก็ละกูชาละเตะก็จะจู่จะเห็นชุดจอมเก่าที่จินจันดันตัวนี้จอกามุเชวันเดนะเรานั่งเชกุยตมุนเทียเจลี่เทียกือลงสามปงเลยเป้ตุนนอเชปตัวจอกุมันเลยก็กาสังปอที่ละหายเกิดตุนจงกาหัดเดจีจุดต่อกุยจุนดอกก็โมซึย่อหัดเดกุจุนดอกก็โมเอกุจอกามุเชละนี่ใจเปลี่ยนชิมตุยป้าก่อนละตุนจงกาที่หายรู้สังปอหัดเดมิตุชอบเธอชอบใช่แล้วแต่ฉันก็ตื้อจู่ว่าจ่าแล้วเจ้าก็จอกานะกูซาละเดียกูตนเดียละเทียน้อยใจเปลี่ยปนหัวเรื่องรอเขาอยู่หมดแต่แม่งหมดเปล่ามันดูได้ชีก็ตุกือหนูตรงเทียก็ตุกือตัวเรื่องการก็อยู่เดาชุดตัวเทียแต่แม่งเนาะเจ้าก็จอกานจอจินจันจันตุในจอกานะท่านอเจตุนจงกาให้ตาสังปอจะให้รตุนจงกาให้เตจีกูถือปอเซ็งตัวป้าก่อนละยายกูยันจอก่อนย่อก่อนจอดนู่ปวดเจ็บตัวก่อนจะหนังก่อนตาเทียตัวตัวตัวหนึ่งเพนอกูมาลีจอก้าเขาลุชเหรอนอเจตุนจงกาจีปอก้าอุจัตเตอร์ตุนจงกาที่ละหายร้อนจันตูที่ละมนจอตัวตัวยันบอกปางอะเดียวันนี้เจ้าเนี่ยวันนี้จะมัวในรูดาลุจอจอก้าจอหนูเจตัวหมอป้ากูเนี่ยในรูนอเทียไอ้นู่นอกูเทียตัวจอก้าเราหมดช่างนั่งตัวเลยเถอะเอวันนี้เจ้านะในรุ่นเจริญเจกูยัดจีเจียนชากูยังกะอีโน่ตอนเด็กกูยัดเป่ากับตอนนี้รุ่นเจริญเจตรงนี้เห็นจันทุเที่ยตุยังบอกปานเที่ยละหายเราตุ้งจงกาฮะเถอะจิวได้จ่าพงยืนู่นน่ะไปตื้อป้าตัวก่อนละดาวันดาเจเราช่วยเขาเลี้ยงโตมีตื้อมีหยดเลี้ยงหรอจีเป่าหมอนาวเขาเถอะเจตีรบกูยัดจอกาตุยังบอกปานเรากูฮะเถอะจิวได้จ่าพงยืนเขาหน่อยอยากจีหยดไปเฉลยชีป้าละไปตัวเนาะกงเต้กงเชอกงเร่กงรอโอเคอย่าไปจีชิป้าเดจีจีเนาะไปย้อนโอเคเลยกูเรากูชวักกาชวนหนุ่มดาวันดาเจเทียอย่าที่ป้าตัวก็รู้เจดาก็เลยเนาะคอดีนอเลยเจเนี่ยยุจินชัยละเขาหน้าเลยต่อเลยยุตัวชัวซีที่ใช้จัวก็ตุเข่งก็ร้องนะไอ้เต้เราอือยอดจอกาเหรอตุ้งจงกาที่จะหาเตี๋ยวอุลินเตอร์แล้วมั้งในชวักกาชวนหนุ่มชัวเขาเหลือย้อมเล่แล้วเนี่ยกาชิวันเต้นะต่อกากูเลยเที่ยวหรือนอเตี้ยหล่อเลยกูมาเลยแล้วเนี่ยก้าเราวันนี้เราหลุดจบ
giờ lúc xưa tôi đang trang tu thế là một trò trò tôi em bỏ bàn giờ thế để tao tao kế tao hậu tôi giờ chơi phòng là lúc rõ hậu nọ thiên gian trời trò cá là trò san hô bông nè chỉ nhớ là một trò mò nọ lú luôn tụ tôi ở chỗ chỗ đã chỗ đủ liền từ tôn trọng cả giờ cũng là một bữa hậu giờ chơi phòng chơi chơi phòng cua tôn trọng cái là lũ trâu hay thì có trâu nè giờ hay thì chỉ một cái tua tôi giờ đã nhớ được bữa trong khâu lì để chơi xe chỉ nhớ nhớ toàn thế là biết cho nên ít khi tuổi tu ít khi tuổi tu xứ mà cũng rong xe chỉ tới ta các tôi tới trả thiết tua tôi giờ đã nhớ được trong lì không lì để chơi xe ta xí nó lũ trong khâu lì để chơi xe bỏ thiết bữa chỉ thấy tàu hay thì cho cha cho nhà nhớ được bữa thì trong khâu lì để chơi xe chỉ riêng nhà trâu thua chết ta là mà tôi có ý là lũ trâu tung trong cả tiệt giờ thì chưa có nhà họ nói riêng chỉ nhỏ bây giờ đã vượt tàu ship ba rồi giờ bây giờ ship ba thua chết để giả trong này nọ mà bây nông nương vượt nhỏ nhưng mà cho họ lũ tê lũ chờ nó thế vậy mà nó tung trong cả lời nó mình chỉ mò sư của cha chúa liên từ lòng của cha tung trong cả từ của san je nói lũ số đã đủ trở qua bao tỷ trong khẩu lì để chờ xí của cha tung trong cảm lòng lũ số đã đủ đã qua họ chỉ qua là ý tu đã qua rồi也是我家多给东中家弄病的，人中高个很点，老古家多了做人低哦，要个十八个辈都能接老古家多了做人低喽。东中家在那户二辈说的不低，他在那一说还低，要个很点，他三朝古心着热，这人们老古家少古家多古里多了做人低，而嘛哩我找我找了做人低喽。tuấn trọng cái gì nó lúc xưa đã đun để nó qua mấy mén tàu bờ tì thì chỉ tuấn cầu tuấn trọng cái luôn bây giờ tuấn trọng cái lúc lỡ thì bị bông tua kia tuấn trọng cái lúc họ mới sợ rằng tàu lỡ đồ sang đồ rong chia lồng đồ bờ tì trong khối lì để chờ xe của chàng đồ vung đồ bờ tì u là xứ ô tuấn trọng cái số cho chuẩn đi để tan cho của cha rong lì để nhà我被得着了呢，让你这么坚持的去给你。本从家过啥给好能做事还的，这里过啥事，没得肉，都一发是弄了，小不到多的。本从家在弄事，本从家这里啥肉还的哦，要还的都一发是弄了，知道多，因好当地多，你这里天去弄。เราหมดจะรอสอมปงเลยเป้ตัวนอหมดจะได้เตะเลยอยู่อุริยาเทียเขารู้เชื่อนอเจตุนจงกากูยังยั่วเชื่อหังเจสังปอจะเต่าเจตัวให้โดนจีให้เต่าจีอยากก็เต่าตัวได้จีโดนนอเจตุนจงกาจะเต้นตัวเราสังปอให้เต่าไม่ตัวเชื่ออยู่อุริยาเชื่ออยากกุมบ่าวชัวร์ละเชื่ออยากกูว่าสั่นเจเลยกูจะเจริญน้อยตัวหนึ่งหูเราโป้ติดจ้องเขาเลยได้เจอเชื่อตัวไม่ยังตัวเจอกูรุ่มเบไอ้ที่อยากกูสาบ้ากูเป้ยตัวพงยืก็กูเจริญกีละมันจะยังเต้ตัวนังนอมันย่อโดยยังเต้ต่อกูเลยนอมาเจริญนอกูหลอกกูจีบปอก้าวจะตื่นเลยเทียเทียพอเจริญนอก็ปนหอลุชัวดาดูนอกัวเทียสังปอกูเต้นตัวโดนจีไอ้เทียจีจงเลยปวดตันเถอะกูจวนหอยลุชัวดาลินยงกัวกัวเราปวดติดจ้องตัวซื้อเท่านอตุนจงกะเทียเจอไอ้ที่มีตัวก็จูรมนองลูกชัวดานเดนอมาจงลีอลูกชัวหนึ่งหูมากุญเชิงหาเดียตุยฟ้าสีลงน่ะจะมาจ่อเชียนเนาะเนื้อยังจิตเอาตัวเกียรีเท่านอจิวรสังปอยิงชายตาให้เกียรตุนจงกาหาเดียจีย่อหาเดียตุยฟ้าสีลงน่ะจะมาจ่อเชียนเนาะเอเยลีนอไปอยู่อุลิจ่าเทียก็ติดเอาจีอาจวักโคนตู่เลยเนี่ยตุนจงกาเทียจะหาเดียย่อกูสาจิวเกย์说话口呢，硬上胆多哩，一度舌头准咬住的，背路中口里的就是那事，头头都舌头那多，也叫他你的一天吃呢，得肉越多了，你要舌知道了，电视都一发是弄呢，得肉你要知道，要顾啥子药给，得肉你早吃啊，你吃么叫肉少能了，多看你这一度大，能给到大的。người tôi vẫn tê thế số nặng tí gì, nếu chỉ tuột cho khó thì nếu muốn cho xia cho một cho số nặng, uống rượu thì nếu chúng muốn cho xia cho một cho rồi đã tê rồi,
ปอกูตัวเนี่ยบริจาคตัวจีตัวกูจ้างตามตั้งได้ยาเปล่าตัวมึงเกาชับเลยเดาเชียร์โดนรอกเกาหล่อนี่ยังจีตัวเตะเราตัวยีฟ้าสื่อลงหนาจ้าเชียร์นี่ยังมอดจ้าเทียจ้าชันตัวยังละยากูสาจีวะเก๋ยังเชียร์เลียกูลงเทียสอมปงเลยเป้ตัวเนาะยังเจ้าเนี่ยจะมาเกาเทียจ้าชันตัวยังละอือที่เล่นเทียมบริจาคเทียจีตองเถอะหัวน้อยจะสังปอที่ลายเตี้ยจียังเล่นน้อยอยู่บริจาคตาชินอือโยจะหมดจู่หมดตัวโตตัวใหญ่ที่ฟ้าสีลงเด้อน้อคุณสองแกที่หายเราสังปอหายที่ไม่ตู้เราหน้าจีปอที่ยังรีจ่าเลยวิจิอาชีตเจ้าเนี่ยเราชาสูนเองเนาะที่ชี้ยาจอกามัวจาวจอเราชันรัวยังวัวชายยังเตะเลยมาให้จอจู่จีเนี่ยเราชาสูนเองเนาะตัวที่ฟ้าสีลงน่ะตัวแห่งบริโนเลยมาเนี่ยเราชันรัวยังชาด้านเถอะคุณจังหาเตตุยฟาสิลงนะจอจู่หาจะแห่งชากูเทียเรานอนใช้ก็ยังจอกูหมดจิตเอานะคุณจังหาเตเนี่ยเราปวดติดจ้องคอยเด็ดเจ้าเชียยัวชูยาลูกขอตรงกาหมดจอเขายังเตะซื่อเลยเรานอนใช้ก็ยังจอกูหมดจิตเอาละเรานอนใช้กูยาตีแรงงี้ละจอยังเตะซื่อเดี๋ยวสังปอกูยังโยเชียกะที่ละหายดูเนื้อจีหาเตจียาจงในนอนเลยยกวุลิจ่าก็จิตใจยมุนทอนในชีวิตเต่าจ่าลีละก็จะเรียนจอกุมุจเจซึตุนสองแกเทียจะหายเกียร์โตสังปอหัดติมิตุก็จิปอเท่าคุณชี้เกจจอนเย่ยัวเชียนชอบเลยบุตรชิมว่าจะเอาเกตจุมว่าเปย์ตูนอเทเลเจเตละโมป้ากูซึนุ่งนอนแล้วจะเอาเกจจอนเย่นุ่งนอนแล้วจะเปล่าจงตัวละกูจะรีวิวจอเตเปล่ามาจิตเต่านะเตยจอกูอยากจะกางกีมอดอย่างเตย่อหาเตกูเต่าจ่ายังดูยี่ฟ้าสื่อลงนอเจเตจบเลยยี่หัวดีจ่อเชียต่อกันหรอย่อหาเตกูเต่าจ่ายชื่อยี่ฟ้าสื่อลงเจเป๊ะเฉลยยี่หัวจุดตัวตาเนื้อรสใช้ยังเตตีอย่างก่อนท่านอเจสังปอเทละหายตัวนจีหาเตจีเจเจียกุนจอกามูเจียเรากุยันจอกเจียตัวเรากุยันจอกตัววีกูจังชัวก็นงกินเต่าแห้งดีกาลุเจลุนจีเนื้อรสเตียนเอากุยาเป่าชิตาหรอกอลีตุนสงการที่เราหายจากสังปอหาที่ไม่ตู้ก็จิตายโยป่าวกุลเจริญจีต่อการดูกูก็กระชวยตุนังจงรูปนี่ไม่หนัวตัวเชียนจอคือนอคือเขาป้าเนี่ยที่เป็นสังตัวเชียเต็งเพตัวเต็งยิ่งจัวอุตัวเจจอยู่แต่กับจิตโตอยู่ตัวเพตัวอยู่ให้หนังซื้อขอนอจิตได้ยอดขอรองชับเลยละมาเจาะเกยโมตัวยังเตะรบนอก็โยโมจิตโตวิ่งก้าวจู่ล่อจิตจบก้าวจู่มาจู่ยมตัวเรายังเตะวูมาลิโมซึเอ็กก็ย้อนแต่รู้จักเนาะต่อกูนะย่าหายเดียทอลิโก้จีนุตอนเตะกูล่อจิตจบเอ็กก็จิตท้อต่อย่าวิ่งเสียตู่เสียนท้อต่อการมุ่งมั่นมุ่งเจมุ่งเสียวิ่งตู่หนึ่งจงลูกก็จะคือใช้ชีวิตในจีเป็นสังมูเลียตอนเตะเลยสินะมั้งอาย่าเดียจิตจบก้าวจีนุเอกูหาจอกาหลอกจะหาลูกเจ้าลูกจอกเนาะเด็กชายโตฮะเดียกูเติร์จะยิ่งตัวยาจีฟ้าสีลงเดนอ่ะละตอนนั้นสังปอกูอยากจีปอก้าอุลิยาวินิปาวฮะเดียจิตต้องมาจู่เจ้าอยู่หมดเราใช้ยิ่งเตะสังปอที่เลยหายเราตุ้นสงกาฮะเดียอุลินเตอร์จีกูเชียร์อยู่ต่อก้าเกาจีนงซื้อกูเชียร์ต่อก้าจะเป๊ะเปล่าลุลีตอนเตะเนาะหลอกกูยังต่อต่อช่วยยาก็จะรู้ตัวกูฮะเดียก็จะจู่หลอกซื้อคุณสองแกที่จะหายเราสังปอหาที่มิทุกำลังกูหายก่อนจงกูมุ่งเตก็เราจุยเกาจีนุสอิตาลีกูยิงตอกาล้อเลยยาท่องเดอไอจีปอกูตอกาล้อยี่ก็จิโรอิเชียตอกาซึย้อนจงกูจะลุกก่อนจงเขาหน้าเจสังปอกูละมุขเขินเกาเนจีเจวัจจะจะย้อนละมุจมอนอเท่าลุ่นตู่ยัวกาซึคุณสองแกจะเจริญบูชัวที่มุขปอเนเปตุพงยืจะเจริญโตจ้วโตขี้ยามังจ่อเทียเจ้าลูกกังกูปล่อยมันฉาเลียบไปว่าฉันจะอุ่นฉันจุดดีชัวไงมันตัวเลยชุนการเลียบรูปลงเตเตอร์โตขี้ตามันย่อที่ป้าจ่อเนียนจัวยัวเจี๋ยเราจีเจี๋ยยัวตัวเราจีตัววันรุ่นเรียชัวจ่อเชียจีตัวท่าตุ้นสงการจำบ่ชัวหมดปอเลยเนาะว่าจะจะเต้นตัวอีตัวไปตุ้นสงการรอกตัวฮะเดียย่อก็ซาป้าก็โตก็จอหนึ่ง
ก็เจริญกูกาตัวละตัวยังเตยยังเตยเขานออยากขอเชายกฝ่าก็ตุนจงการเด็กคนตาเขาหน้าเจริญจะเจริญให้ตันทรินโตซือลอยชวนรอจินรอวันในตุนจงการจังเปล่าชูเปล่าศูนย์หนึ่งนอตุนจงการจีเกลามอสุเจบอกเกิดเปรฟตุนจงการจะเจริญเสียใจรัวจู่จู่ตัวตุนจงการเตยจู่ยังจู่ตาตุนจงการเติบเปล่าละมอจันตุรชาหนอนอเจสังปอจะเจริญเติบโตตัวที่หายเราตุ้งสงการเดียจีมอกขมอนเราตัวก็ห้องการหมุนยาจักก็ใช้ปลาก็หอตนนอเขานั่นเจสังปอที่หมู่หายตอนเนี่ยจีเจ้าฝงยึดขมอนบ้าเราตุ้งสงการละตุ้งสงการกูใจงกขมอนเถอะเจตุ้งสงการที่ได้โชคเกจังนี้จังตัวมูละซื้อนู่นนอเกียซื้อมันยาเราโฉนเองนอซ้อมมาไหลอิเตปัวตีปงตู้ละมอหอนอซ้อมมันตรงตอนตินตือดอกปอสอดเตเกกอนตูเตกันตูหอนตูมันตอนดีๆดอดงซอมันตรงตูนทืออินุอินุสเผานอเจตุนสงกาอยู่ตะกาตุมนเจลุดะจงเขาลีเดเจเสียตัววีตุเขาจงญาดอปอสอดจงเขาลีเดเจเสียละยาจิมอดอปอสอโมเจยจิมอเชมอละยาเลนอตุนสงกาเตเลตอไทจอนตัวอย่าจังดิจังจานใจตัวโมละนู่นน่ะตุ้งจงการตัวเกี่ยตัวโมจะช่วยเนี่ยช่วยเราจีน่าจะอีตัวการตุ้งจงตัวน่ะตัวน้องเทียตัวการตุ้งจงตัวน่ะตัวน้องอวี่จีน่าจะปล่อยนอต่อจันต่อละโมลีละลู่จงแต่น่ะจะเจริญเจ้าต่อวิตุ้งจงการตัวเจียตัวจ้าเสือต่อเนี่ยเราปวดสูดจงเขาลีเด็กเจ้าเสียที่เราว่าเราช่วยจัดช่วยยานเนี่ยเราจะลู่จงน่ะจะให้เต็นจูปลีเพ่เต็ดาเพ่จะเจริญาเทียหลงจะรู้เจริญยงตาละเดี๋ยวชิจวชัวตุยฟ้าสีลงนอเนื้อที่เลจิกะมุทเธอเทียเธอเธอเทียจังย่อคอเธอกูจังยอดตัวลู่เตลู่เธอกูมุริยาตอนเตจิกะมุทเธอเทียเธอเธอชิญงมูยูดัวเชียเขาหน้าจะตุ้นสงกาจะปิ้งเย่ตัวโมเย็นเย่ตุ้มตอบเปล่าปวดอินดาตุ้นสงกาเจนจงตัวมุระโบตีเจอฟงลูเรลูชาญาติเฮาตุนจงการรัวเสียเยตุนจงการสาติยุจีฮะเตียยาจิมอจอมงเชรอนาอยู่ยาจอกะวกุนจีลุนเตเตนอละซือปายาฮะเตียมอจอมงกุชิญาเฮาลุนเตเตนอมุนเตละยาตองเตตุนจงการติตุเสียติยุตนรัวเสียละวีตุยฟาสิลงนาจาจูจีจาติเกล也尊重家子的多给也得中多门子咯。尊重家没谁家安逸也得中了你要包一口你要包一口了母大路中也包不大。兄弟也必打入手得兄弟东西必夸必帮入手了母了。为了一张东正东老的要让得行了。也头都没到那度了做家做牙提留要包不母龙龙母这路接路用。ตุ้งจงกาเต่าแก่เราหมดยุลันต่อรับปวดโสดงนอซือปวดจ่าตุ้งจงกำลงเกียร์ปอสรู้เดือดตรงโสดปวดจ่าไม่ยิปาเลียจะเจริญชิดฐานชั่วเก่งเลยอยากกินจงจงกีปอสลำตุ้งจงกาใช้เกียร์มาไม่ยิตุเลียมาตุ้งเดือดยาตุเถอหล่อเต้ตุเปล่ามาชอบปอวันเต้หล่อกูตีชัวเจจ่อเลียจะเจริญจงดีจงเลยเนี่ยกาละมองตุ้งจงกากู้สาจอของหนึ่งรัวเสียหาเดี๋ยวจะเลี้ยนอ่ะเดี๋ยวจะจะเลี้ยนยาดอกปวดโศกจะเดือดจงหน่อซื้อเจ้าตุ้งจงกาจะจีเรงเก่าเกี่ยวชาตอนเต้เปลี่ยนชินตาซื้อจะเลี้ยละมุดทอปวดโศกตุ้งจงกาต่อเขาโศกีลู่ลัวดอกโป้หูละพวกกูว่าชีโจเลียดอกปวดหูเจ้าตุ้งจงกามันได้โตเกยเที่ยมุนซีละตุ้งจงกาจะโตเกยตีเปลี่ยนชีซื้อเจ็บเป็นตอบเลยปูสูรู้เดือดตรงเขาหลีเดจเสียตุ้งจงกาจะหมดจนตัวสมัยช่องตรงดาตาอามาปอตาปอใจมันตายรอบไปเจอไปช่องตรงมากู้เลยกู้พอสุดสัวตุ้งจงกาตัวหมดใช้ตาสูรู้เดือดตรงนอเราจะไปเข้าเธอยอมหมดตัวเราหัวฉันด้วยยังเกลี่ตุ้งจงกาที่เราเก็บหมดจนตัวเราปูต่อรู้ปะเลยเจ้าเสียนอว่าจะลบไปเจ้าเสียจะตื่นขวตาตัวชัวเลยอ้อเป็นผงเตยนี่เราเฮาหรือซื้อ
tung trong cả thì để chế cái nền sát để mua giờ kia tỏ bên phòng tề cho là một hậu thần cho và trả luôn tu chỉ suy bị trâu kia là để cả chuẩn tu tự quên chuyện ta bỏ căn tu trả thua được bộ tí là sư tung trong cả thì để xa kia không nên rót xe hà tiề ta chỉ nói rong chơi rong nhong và trả luôn chuyện tu chỉ phải xe trả luôn chơi luôn nhong ở lúc họ trông nhau đồ sang đôi giang vừa khí đàn ta và lúa hà tiề nâng vừa một bự đa vừa tự tuôn thế nọ là cũng trong cả tiệt xa rô hà tiệt lúc sẽ hỏi chạy nhung thầu tụi giờ gì phát sinh lông lấy nhỏ từ lúc trong nó mà lấy bỏ lên cầu nhớ đọc bùa bể lúc họ bỏ bạc khổ đồ bể xứ giữa chủ yếu lúc họ trong nhớ đọc bể lần ta thì cũng trong cả tiệt cho tụi già chẳng đi chẳng tụ một chân tụ đồ sát bể nó và chả cho khổ đỡ đã xe chinh cầu lì đùa là xe rõ đùa tiệt xí nhớ đồ cho bạc khổ họ bỏ màn trưng quân trăng mà đu chuyên chia họ hỏi tu năng gầm được bộ tổ mà chỉ bố hay lô chùa mà tu chia chia được bộ tổ họ mới lúc khó mà đu lô bỏ được bộ tổ rồi sư tuân trọng cả thế trong xe lo thì rộn nó họ nói giờ lúc họ trông cả rồi sang đôi giang là tiền rồi thì tuân trọng cả thế thì tàu kế nền trong plon tại chỗ tàu cho khó và khổ tàu nó sư chế và trả tuân trọng cả cho xin họ thành tôn trọng cả chỉ là một chữ bờ đồ bón rồi lũ tê chờ cho sợ và chả tôn trọng cả một bông thả đồ lũ tê chờ đồ sư mà ô chùa mà linh từ hồ chỉ bảo hại lũ long khoa mà răng chờ đồ bùa thì tê là mồ hồ xong đồng tua đã chú họ dân chỉ nó cho lũ xua cá xua nông xua nà xua nông cua dân chỉ nó cho lũ xuân rồi kia nên ta lũ tê lũ chờ nó mạnh chia chiến chiến mong tỏ cho nó chua mà qua vi vi vư vư họ ba chỗ mà to to cho bỏ á ba á mình cho ba lù cho bị trông trả tuân trọng cả say rô và giờ là một bông rồi lù rõ mong cô cúm phong phó mua tê lù trễ chỉ tư bầu ta họ tê lù trễ chỉ cô trở cô khó nhưng chỉ bỏ cho hạt tiền mà ba tên cho nhưng chỉ bỏ cho hạt tiền nếu mà nâng nhỏ đồ hầu đi tôn trọng cả thời ở bề chùa một sư mà ít chế mà sau vợ họ tôn trọng cả mà sẵn chỉ lần đầu bề trong trả sư và chả chùa mà tôi in chùa in chùa in chùa họ nó chỉ riêng tiền của họ bớt trả sư lũ tê chờ nó mà chỉ chia cường cố tôn trọng cảnh chia tôi một đôi khẩu từ mà ôm plan bla lời đôi bữa thì u cho bởi lũ rõ mong phong phó họ chỉ bảo hài lì lô nhưng chỉ bởi tôi nên kia đôi họ nó đi bộ đồ tuân trọng cái chế mà cho sau vợ thì để tuân trọng cả chế tàu kế một trận tôi đang tràn đầy lũ rõ nó mà lo thiết đa hơn nữa lỡ buồn rồi u liu lũ trong cái lúa nó mà lỡ buồn trả u mà sẽ rõ như vậy bồi lũ và chả tuân trọng cả chế sai rõ được buồn trả nó và chả chừng mua lũ chế nhân cho ba nhớ được sang trả để tuân trọng cả thì để tàu kế nó trong một sẽ rõ giờ mấy tụi này tại bao lâu đợi bao nhớ đó họ lúc trẻ họ đồ trấu tờ buồn nhiều nhà xu xá nhớ luôn tờ chỉ tuân trọng cả chỉ một trận tua rề rò chỉ hùa thì ô tụi này tại này lúc rò nó giờ lúc rò hù đi cha thì nhớ đồ khó từ là bữa cha chỉ bỏ năng lì bỏ có tí lần sư tụi này tại tì kia tụi một say tuân trọng cả thì ô tê lúc khó một đợi bao tụi mình đã tuân trọng cả, chỉ chờ hai đứa tuân trọng cả hả tiề, tụi mình tu, có tuổi đã chịu hồng non à, tuân trọng cả chờ hai tiề ô, tôi ở cố tuân chia, cố bê tụi phong dư nọ, lấy lọ phong đồ hồng non lại, để cố giờ tuân chia cố bê tụi phong dư sư, tụi nhà tài nọ tiề chờ hai kia rồi tuân trọng cả hả tiề, có chỉ để trò cá nữa, để chờ nọ chia có chờ nhau chờ bữa, tuân trọng cả tiề chờ trò cá nông gì hả tiề nhà tài, có khi bắt đầu cố hả tiề. Lũ rõ nó hủ lý chá tụi này tay nó tiết trở hả tiết lũ rõ nó bê hùa lũ rõ tiết á khua nó hầu nó tuân trọng cả tiết sai kia mà ý chứng trả mà á mà khua khớ hả ôm hông châu có chú kia sư mà nó chú chê ôm hông châu mà cho bà lũ sư nơ để tuân trọng cả tiết trở hả tiết ô ôi giờ này nó có cho tui cho nhá nế lớn một thứ ta lợ yếu ôi chá hả bỏ có tí lăng lợ sư tụi nhà tay nó thiệt giờ hạt tiền ô bé lũ rõ nó mà giờ rõ chữ rõ lâu à bên nhau nó tồn tệ hàng lợi chỉ lừa từ mùa ta lợi
chúa cú cú chồng nhau lại bê lúc chồng tận đây nó mà cú theo mộng chúa gì nhau đâu buồn ra cả trong đâu buồn ra theo thầu nó tuân trọng cả theo bao giờ thì khó non chơi nhưng giờ ấy lúc rõ chữ rõ lâu nhau đâu sang chúa đa lại nhưng chơi cho một thời thiệt ấy luôn nhưng một ta lại cho chúa cho và là một nhau cả ta tao non tới hậu thế thì do tao một thời thiệt thời thử thiệt thầu nó chỉ tuân trọng cả theo giờ hà thiệt và giờ này nó tuân nhà tay còn nhau cho hậu nó có bộ bao ý tu luôn bề hùa vì pha sử long nó chỉ tuân nhà tay nó chẳng duyên chưa tuân được tuân trọng cả ta chỉ chỉ được chỉ tay tuân trọng cả chỉ là mỗi lúc họ trông cần đó bùng gặp lại một đồ sao hậu là chỉ tuân trọng cả chỉ có họ trông là tuân nhà tay nó những chỉ tay li chỉ tuân trọng cả ta tỏ thấy trọn rồi tỏ lỡ tuân mù nó tụi này tại nó chẳng thấy số đồ sao hậu tua hả tiề có chỉ để trót cá sợ sai nữa có chỉ cho tuân được rút tay chờ nó có chỉ bao lại ở nhà chỉ tuân trọng cả chẳng nhân chuyện gì giữ đồ sao hậu tua chỉ tuân trọng cả chỉ tàu kiến gì hả một đồ bao sáng đàn tê nào ở nhà chỉ một chợ đồ buồn ra họ chẳng nói lúc chuyện là nhân cho ba tiề chỉ tuân trọng cả thì để tàu kiến ở trong thêm một giây cho nó ở nhà không muốn nhiệt gì lâu lâu người ta trả lại cho chỗ lối sống lại ở tụi mình hứa chữ đập bò, bò hôm mà đập bò cho cha đỏ cột nia mà đặt chuột cột nia nà co đi lại. Gặp trời rộng nhau là khó trông, chạy tuôn trong cả trời một giờ. Gặp trời hùa thì ô, mình tu có tua sao? Tuôn trong cả thì trời tên tua thì ở cú tua. Gặp trời hai đầu tuôn trong cả thì mình tu có tua ấy, mà họ được đã chuyển à? Có tua đã chuyển họ bê lú tê lú chờ tiếc ác khó nọ. Tuôn trong cả cú trời hai thì ô. Bây giờ cũng một bê tụ phong dư gỡ tàu trâu ý tụ này phê chá là một trâu hấu này nó tê lúc chờ nó lợi cũng thế là xá là một thịa sẽ có bê tụ phong dư nó họ trâu tụ này phê nó chá là một cơ chìa khó thư lợi của xá tụ trâu của bê tụ năng nó trò cá lợi đồ dạ chân tê nó chê tụ giờ lâu lâu nó thế là hả tiêu hú mê tụ lâu khó rong chạp là chê có trò cá lợi đồ dạ chân tê có cháu tụ nó bê lúc tê lúc chờ nó mà tổ trốn chạy lại có chỉ ở những dân tế mà có yếu tổ trọ cá lại muốn tổ trắng tổ giả có yên trí nhau tổ xa tế chở nó có bế tù nâng có ưu bỏ cớ tổ trọ tù giờ gì phá xử lông cho một tổ bố đợi trông bùa lũ rõ tùa là chùa rễ đồng lợi mà có nọ đồ buồn trọ có mù tế mà bế nu có thể dùng một giờ lại họ sai nó mà ăn nu chỉ còn một giờ rồi mà cũng hay khi đó con nữa có dùng chập lại có xong mù giờ con mù lần chỉ có vừa có chỉ tàu lúa có giờ này giặt chân lúa chu lo lo lúa chỉ hành hành lúa in tàu tờ giờ tê chỗ có sư mà có thứ tí chỉ tàu lúa rồi có dùng chập lại chỉ có chỉ để trò cá lợ trò giặt chân sư chỉ tuân trọng cả giờ tên tua rồi tụi giờ nó hạt tiề, vua có trâu nữa, họ có chợ khía cụ thia, vua chỉ nó cho kế cho một đầu bùa, tua là chùa dễ đồng cho một khó tìm, nó tiếc tới tiền kỳ đồ khó nọ thì con dễ lu được trong sẽ sẽ nó có giống một trời cho là trong lâu, một bay lu là trong lâu là một ok mà có giống mù mà thôi bây giờ lúc là trong nó mà có chuyện một là ít lúc trong xe mà lúc trong nó mà cú cho bà lù nữa mà có giờ đang giải chân sẽ có giống một chỉ tàu luôn còn là lúc trong nó ta mà có chuyện một là ít tụ đê lô lô mà tụ đê nó mà phồng phứ nữa tụ đê nó mà lo chỉ lo lê lô phồng phứ bùa bể u lò mồ mà có giờ đang giải chân sẽ có giống một chỉ tàu luôn trong cả thiệt giờ hả thiệt cú bê tụ phong dư nó, cú yếu cho chú tàu lợi chê. Vì lợi yếu bê tụ mọt diễn trí đồ cú. Lý chá là cú yếu chụp mù cà tàu sư sư, thêm mù bà cà tàu cú bê tụ phong dư nó sư. Ê vô cà châu nà, tụ chí lo, cà châu khía cá khía kế. Chén châu can châu kế đồ cú thía. Nô tư yếu cú mọt châu tụ cú bê tụ phong dư cú đọa cá lọ. Sá hô cà lú tê lú chờ cú mà là vua cà tuân trọng cả thiệt giờ hà thiệt giờ lận, cú giờ chủ mua cả tàu xứ xứ lì, vậy nên thế là hai đứa tuân trọng cả hà thiệt ô mày tu lộ, giờ có giống mua cả tàu xứ xứ lì nò mà, có giống mua tề đỡ tề bia lại cả chỉ tàu nè, nhấp bùa rồi sát nút tua, mỗi lúc tiền nhỏ,
mà lúc tiền nhọn ta chúa xe nè mà giờ lên nó có một rõ nè thảo luôn tu yếu lọ ca thế luôn tu yếu lọ chồng ta mà mới ban nằng ban nằng nó giờ ít ban nằng so nằng chùa già tuần tuần tu sư ban nằng nó yếu lọ nọ rau để lúc tiền rau tiền nhọn nó mà giờ lên nó có yếu chủ tôn tây có tới tu chín nằng có mà đi chạy tu chín nằng nằm mà có thể yếu một tàu ở giờ có chỉ được một tay đỡ tiền bia sư có chỉ có một bê lũ lì là sao bê lũ xong là chỉ có một chiếc tàu nữa vì có chỉ có nâng dân tê thì sẽ có dân tê có tàu cho nâng tận nó cho nâng xong nâng chùa nó là lấy một chữ tí dạng cổ mà cho nâng nó là do trò bùa sang trôn thủ tuần mù có dân chùa tê có tàu ý tu chỉ nâng xong nâng chùa có mà lý chạy tu chỉ nâng xong nâng chùa nó mù mà có thể dân một chờ rồi bọn trâu tu yà yì phá xì lông lờ lũ tê lũ chờ tua la à chua rễ đồng nè để tuấn trọng cả cô xa xa tiề do lợi thiệt luôn do cô dân một tề đỡ tiền bia xương chơi cô dân một chỉ sợ thiệt một chỉ tàu trên chơi cô dân tàu một tề cả tới tuấn năng sao năng chùa trò để chơi cũng mà lấy chạy tuấn năng sao năng chùa nằm một cô thiệt dân một giờ luôn để tuấn trọng cả thiệt nông tu yà lô lâu nữa nó hay tiề qua chơi lên nó tuấn năng sao năng chùa tớ họ nhớ được khó từ chế tụi giờ lo lòng đến nó thì tụi này tài lo lòng đến nó thì hay đồ tung trống cả thì nhớ đồ bốn đồ nu tua có tổ kế khó nào đồn đồ có một trộn tụi tài có một chân tua đồ bốn đồ lu được trong răng lúa chế có giữa một bò ít lu và râu và nhỏ ít lu và ba mà tên ra thua bố tỷ u có một gò râu rong hậu cho hai râu hai nhỏ hậu nó xứ chế lu nu canh trồng xứ chế có giữa bò ít cho chỉ năng sáu năng chua già đồ bố tỷ lu nu tua nữa mà lấy cái da tôi mù chỉ bố lũ tiền nhỏ hồ nó chỉ có chỉ đến bát lúa có rong khí có khí tao chỉ có chạy tao là chỉ thông tờ có chú một từ là nó giống một tờ là mà hầu lúc sửa hồi nó chỉ tuôn giống cả thì sợ rõ hả thì á ô tuôn là nó dễ lần từ tiền ô chàng cái giống bao rong tạm bộ đi nó đi hầu nó tuôn giống cả thì là hai trâu nữa hả thì ô này trâu nè ô này trâu khi lúc chú ý trâu cụ thế nên lúc chiến trả của dân cả chiến trị của dân trị nè để tuân trọng cả thì để tàu thâu kế tàu kế trận trọng tua mồ quốc gia tàu tuân trọng cả những hoạt thảo bế chùa tuân trọng cả mà tì là một sai ở nhà chiến để lưu chế nó quốc gia họ chỉ là lưu chế là quốc gia họ bỏ tiền tăng là sư tuân trọng cả mà quốc trọng sai cho chế nhất là nó quốc gia dễ chỉ tự đạt tam phó ta tuân trọng cả thì để xa rõ là hạt địa ở nhà chiến nó để rồi giờ chỉ ở nhà chiến đó chỉ là tại rộ người nhận khía lũ chú ý trâu cú là để tuôn dòng cá thì để tàu trâu kế trận trọng tuôn mồ lô tuôn dòng cá bỏ lũ nô liếp đi bó tìm bóng trọng tuôn dòng cá tàu tàu kế mồ đọc bùa sàn nô tùa tuôn dòng cá tù mừng chế lũ đợt trọng sẽ xa mà chỉ bó hãy chua chìa xìa dạng chuyện nói lũ xua cá xua nà xua nông cua lì để tuôn dòng cá tàu mồ bông thả đồ ôn trụ lũ đời trung mà lô lì lô sợ đời lũ đời trung nằm chia mà chỉ bỏ hạt để bỏ chân vô mua lời đầu bùa thì can đủ sư vậy tuấn giống cả thì liền chơi là một to lời lũ đời trung và tiền nhỏ tiền bàn để nó lô tuấn giống cả chia mà cho hàm ba tiền hàm nhỏ chín câu hậu xia chín câu chúa mà rong câu thì tiền lì lô chân vô mua lời đầu bùa thì uống bông của liền nhỏ đầu bùa cũng đủ sư chế tuân trọng cả thì đến cái kia là một chế luôn nô canh trọng lên ta lại tuân trọng cả một chân tua được bó tập lợi lũ tiền nhỏ tiền ba thì nó sư chế chỉ bó hài lô luôn nô canh trọng lên lô chế tuân trọng cả thì là một thó chú chua tôi khó chờ chế mong cầu rô rông ta thì nó tuân trọng cả thô kia thì tuân trọng cả cho lá xì chế xe đùa nâng ta để anh cố lê ổ đà bế đà tuân trọng cả thì là một tua kia ua kê tôi lô vò sông nhận cha lu cho đàn ta để luôn nô cây rù cây rù cây rù chạy nói tuôn thèn khó bó thì luôn nô bùa thì tua chê tuôn giống cả chê kia chê qua cha bỏ y ban nàng tu đơ là mua tu đu là mua tu lia là mua chê bó thì u tua lô chỉ bó hài lì lô nó xua mà hăng lợi đô bùa thì luôn nô tua tuôn giống cả chê lông tua mô chê cho nàng nó giống một thà trở lại cổ ý cổ ơ tu
ย้อนนังเจเดียปวดตีมายาจังดีจังตัวหมูตีเปลี่ยนชีซื้อป้องถาตัวลูกป้าอรุวาป้าเราอย่ารู้วันหย่อนแต่นอนเกป้านึงแต่นอนเจลามูเทียไปเทียนจ้าเทียต่อเทียตีเราหมูหน่อเร็วเราหมูหน่อจ้อป้าย้อนหลงแต่ลู่เตียนหย่อนแต่นอนเจตุ้นสงการกงกงโกอีเปลี่ยเจอีตู่จีหนังหัวจวดเดอปูออชาตินทัวลงโลลิโลยาปลาเราหมดติงโกนแต่ตุ้นสงการเจตุ้นสงการยูเกียนในรูวอลัวยาลงตัวหมูคิงโกตู่จีหนังนั่นรู้จ้อได้เจตู่จีหนังนั่นหม้อตุ้นสงการรัวอีเต้หมดจังชื่อหมดจังเจจ้อหนังมายาลงตันชอตุ้นรวนตู่เจตู่จีหนังเต้มัวตุ้นสงการจู่เราโมเจตุ้นสงการตาลงเนาะเสก็เตอร์ตัวที่เต้มาจีบเขาอามาเตอร์เดอเปวอตุ้นสงการสีตันทนรู้รอตัวแกตุ้นจีนังเนาะอุนเจนจงตาชินเตอร์ตุ้นจีนังเต้นเตี้ยวันเนอตุ้นสงการยาลงตุ้นจีนังจะเจริญยาลงตุ้นจวนตัวเจตุ้นสงการก็เตอร์จีชื่ออาหนึ่งใจจู่ๆตัวแกจอดลวดตีเพลยาลงตุ้นหมดเข่งก็โชตุ้นจีนังอาลูดอกเขาจะช้าโฉดเจตุนสงกาที่เดโมเกจจอดลวกขี้เกียจตุจินังต่อเขาเหล่ลงดอกกันโจเลียร์ปโอหัวตุนสงกามาจูเทเหล่ลงโจเลียร์กาลมันจอดตงจอดปัวหูรู้ว่าป้าวันหย่อหัวน้าวันอาจะลู่ท้องชีตาชินเดตุนสงกาปอยงในยายตุดาดปโอตีลุนู้ตัวมูตุนสงกาที่เดใช้รอดขันเตอโนว่าจะไม่รู้จะป้อนตรงหัวขวารุ่นล้อทุกคนเดินท่าเอตุนสงกาที่ได้สารว่าที่จีโตล่ะตุ้ดียอดจีเตียตุนสงกาที่ได้มาเกตุจีนังได้คิงก่อนได้รู้ป้อนตรงหัวขวานต่อยาลงรูปตีตัวเต้ตุ้ดจงกายจันตามันเตจินเตใจตุ้ดจีนังสอนังจัวอชาติมันจวนรูวงวงวงรูปตีซื้อตุ้นสงการจะลงวัจันจะลงในจันทาร์ดปวดชนตุ้ดเต้ไล่ตัวมูมาจีบว่าให้จีบได้เลียบตรงห้องมัวเจียงจีมัวเจียงตัวมูเจตุ้นสงการตีเพลรสชาติตอนเต้นจีนรถตุ้งเลยปวดที่อู้มาจีบว่าอามาจะลู่ซื้อตุ้นสงการเทียตีเพลรสชาติตอนเต้วัจันเลยลงรสชาติปวดที่ระกายาลงลมูเทียลงโสตุจีนังซ้อนเลยจุบัวลมูเจินรถตุ้งตัวหัวอาโหนอเจตัวตัวที่จานตาหอนไหนเจคนอยู่ลูกดัดถูปุยเจคนอยู่ตรงตาโหนอเจนึกจะหายเกลือตุ้นสงกาเด็กก็ตุ้นเด็กก็ตุ้นสื่อเรื่องดัดจีก็ตุ้นยังจีมันเด็กก็หมดเป็นสื่อหล่อเนี่ยไปจอดหนึ่งซ้อนหนึ่งจัวล้อยาก็จุดจีจอดเถอะเจก่อนเตะก็ไปยาก็รู้ก็อ้อยันตาโหนอตุ้นสงกาเด็กเต้นตัวหาเด็กสุดเจียตุ้นพงยือกูจุดยี่ตุ้นยังยากจังตาชินอกูมัวเกี่ยนว่าเชียนชอบเลยกูจวสาชีก็อีตัวจีนังซ้อนหนึ่งจัวมูเล่กาเลนูต่อกากูชีตาละกูมาลิซาต่อกาตัวตัวก็เนื้อเตลเต็มตัวหาเด็กก็ปอบๆหาที่จอดจีนังนออย่าไปจอดหนึ่งซ้อนหนึ่งจัวไปชีหลอดตีไทยลู่เตลู่เฉยไปชีหลอดตีไทยจอดเก่งจังจักก็จอดมาเลยไปอยู่อุริจ้าตุ้นสงกาเตี้ยจะหาเตี้ยโอ้ทอดจีโลวิยากูยาเต่าเกเดกูยาหมูเกดากูนังยาเจงเตเตอร์มอมมอมัวยาจู่จีโตต้องเต่าโลจู่จีโตเจโตจัวมายาเลนอกูเทเลสักีก็ตุ้นจีนังซ้อนนังจัวจ้ากูมัวเลยอินจัวกาเอกูมัวเลยอินจัวเกมูก็จ้าตุ้นเองเพดูเตลู่เฉยเจ้าหมูป้าก็เต่ากูเป้ตุ้นพงยือจ้ากาเราก็จ้าอาอยากจังเตะซื้อเจกูมาได้จอก็จีนังซ้อนหนึ่งจวนจอก็จอก้าละจอตัวการดูจอเก่าดูเกอโลหัวนอจะนี่อย่างจีก้าลินตาไอเกลตุนสงกาหาเดียกูอยากอีตูตูจอจวนตูกูอยากจีปูก็จอตูจีนังซ้อนหนึ่งจวนเอาหมูเกี่ยลีอยากจีลินตาก็ชอบหาเดียกูเชียดเพย์นั่นตุนสงกาเดียจะหาเดียกูอยากอุลิจ่าเอก็เทียลียกกาจอตุจินังซ้อนหนึ่งจวนันจอกูโมเนื้อที่เลยเต้นตัวเราตุ้นสงกาหาเดียยอหาเดียก็หมดเป็นสืบเตอร์จ่ายยังกูกูมาได้มอตุจินังซ้อนหนึ่งจวนก็ทุกข์กี่หลอดโตเกอเดียชีจอกเกชีเตอร์จ่านอยอหาเดียก็ยังกูเจกูมาได้จอก็โมก็ชื่อกูเจก็ตัวซื้อตุ้นสงกาเดียจอหาเดียเรานอจีโมเขาเกสัยละต
道个干么走来去也没事端的。头脑子端中家戳龙都端中家长大的不老么戳龙第八个宫。耍龙不顺都进不了不龙大心等等的呢。端中家地铺真多的不杀多呢。我家大心的。都要都转转动的压龙都没真多不低路中。嘛宝姐看着动大出。我去宝海宝姐我多领的端中家鸟给的不到路哇。电鸟电霸的不到呢。你这里等到的压龙不低路中的老母杀龙的长大。你来多么是宝长大将给我背长大进来裂不龙压龙多么。我的爸的东中家夸车我的东中家压力去的找东我的阿德单车的不到屋我的东中家解决包还找滚的扎得落压龙都没碰到碰的找到的不到屋我家的家扎龙的长大给给了沙北山大的来多么是我家说嘛来被只要和罗德进来裂龙长大这个引起我被长大压龙多么东中家这里吃龙东中家长大到那得来多么是我家莫讲就莫讲我等着蹦着不等转转嘛去包海杀我的东中家嘛因此就这龙家龙一地真多的杀不同的大心的解读要都转转都这里压龙那么真多的好路啊吧我东中家都是压龙都不顺转都压龙东中家长大来接手老母嘛进来裂龙我家东中家长大来不手老母等着蹦瞧把路杀好嘛等着比蹦我能没见就没见我能都转转都那压龙一地包成着咚都杀中地我能等着都都转到这里吃龙的路西地都不顺都到底啊好闹多么事我进来裂不龙都没着蹦都从家后写我能都从家找滚地扎得落真多的沙多都从家这里抓铺都从家奥都牛街压龙多么都从家曾经的口供大型的奥都牛街落入落入落入乱狗叫朋友心到压龙都没够着东着沙多的心正中和这故事都从家奥都牛街嘛去包含够大热好呢奥沙得了么多个都从家奥都牛街奥路到后心正中大型的你这里出龙的叫做几个工弱的得等着蹦你这里压龙多么的扎龙的长大的不顺度都从家这里扎龙都从家长大的奥都了么实地奥长大的得几列北窝我的等着蹦因此转这了我的中蛤蟆就给中东中家压龙一地没得包鸡大地都杀到那里压龙一地没得被包大地都杀到东中家成绩包都中三年的包结果都杀龙东中家长大进来裂崩都不顺都地来了没时间去包海里咯说啥多么紧急么紧到那老没时间来裂崩的咚我呢很急很我找到他都转转都那好些嘛去不会等着蹦的几列被我压龙都没整个路中地我呢乱带着地路中地我呢我也蛮到到绕被热我蹦着蹦着不地我呢阿妈等着阿妈抱了一头一头入住了嘛好路是好呢自己的抱都特都着那结婚就动大冲的这里等地屋的山中北嘛包着比如压龙都没蹦着蹦着山长呢结婚就动眼瞧把路裂蹦到几裂北窝我去包含带了趁靠趁靠蹦了没了老师这里还给了东总家和地告诉你压惊的告告很地地了呀告这么本事石头有烧煮烧肉叫煮的菜刀和的锅老古要被人转到一度没扔的弄老古要杀脖子有烧煮烧肉
lu hu chi nu na ku ye cha ka mo la tau ke pe shi ku cho pu ka shi tu chi nang ko mo li pe nu shong de na su ka ye chu sa ka tau cha ka tu cha de tha che no na tun zong ka de la hai kia to tu tu tran tran tu na ha ti ya wo lin da wo ka cha na wo ka cha mo lu she de she rong ku cha lu cha ka ha ti ya ku ye chu cha ka tau cha ka la tu ka su thong da zhe ji le bo ge tu tha tu tran tran tu da zhe ji le ten to to ya long tuan tuan tu wo cha po yi tu ji nang so ya long la mo zai go ro vong ro bo ti lu nu ji ji wo lia plong ro bo ti la un zong ka ti la mo da ge zha luo sha plo shou tu ji nang so nang juo no qie dang ga jing li jing qie lu de zhong le tou plo zhong zhong sha ti zuo bei ban ro vong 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 zeng duo de bo ti zhong zhao ka ti plo ti lu zhong ya long tu mu bong ta de bo ti lu ha le tie bei plen qi su jie tong tong ka de mo bong ta ro bon zhou lu zhao wo ya lu zhao gu dia ku de bo no no le hao tong tong ka le mo zeng duo de shan du no jie ge tu jin nang dou ge mo ma chuo po ha tie huo chuo man ro vi vong chuo da chuo du ma xin tu tun zong ka ti le shai zhe zao ge mo man chuo ba lu ba chou ma to to de bon ro wu le shi jie nu na tun zong ka ti le to to ge zhen zhong tu mo jie jie tu ji nang to ge tu men jie lo lu de zhong zhe zhong chuo ma to ji to lo ji lo tun zong ka jie tu ji nang na an zu an zu an zu ya long tu mo zeng duo bo shou lu de zhong chuo no wo jia jue lu de zhong zhuo ma luo zhi luo hong jie tu mo bo yi bun ji yi jia an jin du dun ye dei zhong di shi jie tun zong ka zhe jie san ji leng yi qing quan de no wo jia tun zong ka shai ruo bo yi tong da zhi dun jie shong yi dou huo du ya long bo shan hu bong tu mo wo jia duo huo du de no zhe jie ya long bo nu bong tu mo zhe bong chao ba lu to po to tun zong ka hong de wo ne tun zong ka jiang yi plo wo jia dou huo dun de na la bong ta tun zong ka hong de ne tun zong ka zhe ji shai ge na wo jia po shou ti tu ji ne ye man chuo ba lu o ji po hai yi jie ma bong ko le lu ju de chuo ba lu jia dou ba dun jie de lo mong kai long yi zhang da man de qin de nãy chỉ con giờ mà cháu chỉ chờ nhớ được bố tỏ lúc bố rể, uổng nhớ được bố tỏ tuân trọng cả hôn đệ rồi tỏ, tuân trọng cả tuổi xa thì giờ hậu nên rửa xe hả đi, chế tuân đệ nọ, giờ cũng xa chỉ vào kế mà tê rồi giờ chủ giờ, tuổi giờ chỉ phát sự long nọ, tê tu tờ là sự, tuân trọng cả thì lấy tàu chạy kia nên tuổi chỉ là sáu năm chưa tàu kế, bố bảo tao nọ là một rể sợ sự. Ê wa cha nó sợ tê bỏ lo bỏ tao lo bỏ rê tao nhau kê kia là tuân trọng cả là một sợ kia là bỏ tao nó chân chi à nên giờ chỉ là hai kia là tuân trọng cả hả tê sa chỉ cho hả tê tụi nó giả chân đi co sư tôi nhận yếu là một chạy tàu tụ chỉ năng sao năng chùa tuân tuân tu bây giờ đang là những chỉ mua hư chân yếu chọn tàu kia đi tụ chỉ năng sao năng chùa co giờ năng tuân tu ý tu chỉ năng sao năng chùa wo ya jing bong ge li so lai ya hang bong ge li so tuo ya wo li ja ka tu ne ya jing de ko ha yo jai to tu jin so ko tie un zong ka ti le ten tuo to mo ha tie phong ji ka ya lang te ka thai kun jao ka tie thai kun jao ke la tha ka i nyo ja ke ro ku yo mo na bi ya ku ma ho le chang chang hang ta hon de ne zhe ji la hai ke ro tun zong ka ha tie ya ka yo mo ka ta un ta tha che no si có chỉ chủ là có thầu cũ cho do chuyện đó mà có chỉ thoát chia xia thì có là thầu nữa thà chơi nó cũng giống cả thì là hai kia hả tia cũng chỉ sáng đó có một lâu ổn thu vì cũ mua hồi lịch chẳng chẳng hạn nhớ rồi tao hôn đây do chủ mua lê có tia do chủ mua có ta mà chỉ là nó thọ có ra kế đồ cũ nữa nếu thế là tên tua hả tia có do tua một đồ buồn trụ tua là chua dễ đồng lo giờ có yếu tố một đầu buồn rồi tổ là chùa dễ đồng có là chỉ đầu cú có thoát chia xia hả thì có yếu một đầu kia đi hầu lúc sợ nó tung giống cá thiệt giờ hả thì giờ cú sát chỉ vào kế có yếu chủ giờ gì phá xử long
一度太好找了不要。你在落地说能找嘛本桥把落落口门裂崩。也还给他的要了。估计这样也发现了一度太多找哪里用的。哦那这种种嘎的杀肉和的人聚摸呢。因为主要都也发现了一度太好找。你能老过了不少中国里的就先的。也主要都太多找哪里用了的。从中改变这些道格古满族都已发生了那更高的。要搞这样的一度太好找的也搞几年多了。从中改的全龙造说都只能压龙顿转都都哪里牛。压龙顿门转都压着味道那么扎龙让你等你等我裂动落去咯。东中嘎都只能来给了沙岛东中嘎长大的来我的不能跳八路。在这里压龙了门中中东着不到路的中的岛我的得住的岛东中嘎盖龙都只能招龙。都打了牛的不能压龙东中嘎古龙的弄这罗的进来裂龙。来的裂龙到了门中蹦跳八路我的不能走路。本桥八路压龙都没得蹦着一路龙跌蹦着咚我的阿子路的蹦着屋相当难做跟蹦给的蹦着一路跌下个阔的蹦着后那些东中隔地的得不少都只能压龙都没增多的好啊这都太多着哪里牛呢自己的牛地包着沙岛超龙的长大老多的你沙地东中家都只能上能做自己的压龙来门去一家安静的。东中家这里多给东中家长大超龙了多的地。到等给了都太好找哪里用的好的。我家那么能家那么大给那只鸟呢。那有那么几个人压进不了呢。各界只要都太好找呼呼能压进。各界只要都太好找念弄。叫古叫能压进念弄好念弄自然的不要。你在这点多哈点，你能压针，你转着你做，你这里做了做边用药又老死，你呢？干么得多又怎么得多？东中干热龙，东中干龙的落得把金白裂崩的东中干龙的，为要鸟到山桌硬的那里要沙硬点的呢，这还都得叫主人很更高的，东中干刀给东中干龙的落得的。哎呀龙的裂崩多么都太好找哪里牛的票都杀东的人转东的那块叫我的阿妈在路上经过住宅都太好找哪里牛的车龙的把个我扎龙的路西带的头多么是我家宝一家把东西养到风多么东中搞的票都杀东的崩的东中搞块叫我的阿妈得不了的不被乌斯东中嘎生肉我家的扎龙的奥西得定不杀到我的压龙一脚把龙接的梦杀的得东中嘎嘛去包海我的包成的去的叫巴了嘛一脚巴嘛莫进去莫进正帮咕噜口人做得东中嘎好些莫咕噜头不了的杀到东中嘎一见门敲巴路斯我家东中嘎子是把那压龙的沙岛拖给二沙地的是一度能沙龙的长大的不爽都来的带了么是把地扎龙接了么东中嘎子的车龙的长大的来后那都么是把金白裂崩而长大了么是地的咚都是应答我呢我家大神的东中嘎长大金白裂崩超崩着崩的后世我能得几列北方亚龙崩塌的山长嘎中到东的山长的落多亚龙崩的山中地东中嘎出龙的八克宫抓普罗东中嘎一度有动力亚龙多么落去落到东一沙打我呢你瞧八路的手啊因大就啊崩到崩的山长嘎中东中嘎的摩给东中嘎顿地带那么穿着play 大寻的时候都只能上能做压龙了么东中嘎地票在路的时候都只能上能做压龙东中嘎长大的不爽都是在上面来北区啊是在城街不老都中上也不老在广东
tuân trọng cả chỉ để tớ lại số tu chỉ năng sáng năng chúa số là một trò hậu tu thời hậu trò đã liên nhau nó sứ chế chúa bòn đom tin tin tôn tôn á đừng đợi chờ luôn tin cần chuyển tôn bỏ dễ già rõ bề chúa bỏ số sáu lại bề chia đó hậu an cho ba lưu thâu bờ sứ chế tuân trọng cả gia long số tu chỉ năng sáng năng chúa là một chân tu đồ hoàn toàn tôn tuân trọng cả gia long sáng trả chỉ chỉ bảo hại sa chỉ sa ti tu lon cha li o sa ti tu cho o xian tu le chang ka ho chi bo hai ta ma ta de po cha ma lian cha chua non tuan cha zo chi no ku khe do san ra ho chi bo hai n cho pa lu i che ma bong go li cho pa ta sun ta tun zong ka te le to ke mo je jo hai ki a to ru te ho cho da li nyu no ha tie có tu nhân chi mà nó có chi nhỏ tua là có hú nó cũng nên tua trong cơn gồ là có hú còn gì cũng nên gia chân tua là chúa chỉ sinh nô nó có nô tua là cho là có ý xia tua nè tu nên rồi nó có chi nhỏ như một thời thiết thời thứ cho cả là một dù rồi chia là sa lông tuân trong cả trăn đạo tổ nó tin lại là một sư bảo chim đại liệp lông tổ luôn chín ta là một cho tung uốn ả mà đừng chờ họ chỉ bỏ hay cho mầm bảy tế tế tua mù họ nên chả mà chuyên cho gia liệp bị vong cái mà gia thiệt rồi bị rơi uốn cho tế trong tế hàng mà cho cái trung họ cho bỏ ả mà cứ cần chín cổ họ cho bà lù đó bùa tì u đó sư uốn tua tì bỏ rong nhong cái tu ta bỏ cha gia đỡ bị vô sư cũng giống cả thiên mô kỳ đường trang đàn trường cổ hồ đường nút na sạp lờ tu chỉ năng xó năng chua tu chỉ năng xó năng chua cho chỉ đi thâu kia tuân giống cả o tu thiê kia ít lời gia ít tỷ thế ít lời gia ít tỷ để lời gia long là một chân tua được bùa sổ lúc trong dây trong chùa nhớ được bố sổ nó xia chỉ xia dìa long tu một được bùa sa trong tua là chùa dễ đồng mà trường chùa đê cần cầu đi bỏ hoa đu hoa đơ mà lại ít tê mà chỉ bỏ hai chùa lo lìn từ lòng vậy tuân giống cả trò chơi tu chỉ năng so năng chùa nó to kể tua mù lô qua chả tuân giống cả chuẩn chơi kia tua một chỗ lú được trong lú lô mà lú được trong nó mà chỉ bỏ hai tí lú mày lô lô tiệt gì mà hà trong hà nhỏ tua đã rất thú đi nó thì hoa cha tuân trọng cả chữ tô kỹ tu mô chế bỏ rễ bỏ chùa mà chế linh chế họ á mà quan kiến của cú li cún tại linh tại cho ba lu họ cho mà linh tử sư lô chế tuân trọng cả cái một chân tu ở bỏ tập lại trong ở lúc trong lô nó sư chế tuân trọng cả người chia long hoa cha san hữu tuân tử mà tê lô khổ rằng cho mà lô chỉ lô luôn của lúc trong kỹ lòng mô qua cha chỉ bảo hai ta xin đỡ chế chúa đã chúa đủ mà xin từ chế tu chỉ năng tế phải gia long tuân trôn tu tiệt sư qua cha lúc khổ rằng chúa nó chỉ để mua kế tu chỉ năng thế tuân trọng cả cái kỹ kia là một trò hậu lúc khổ rằng chúa nó chỉ tuân trọng cả sẽ rõ chỉ tu tuân trọng cả thế là thành kế ra chủ chỉ khởi công gia long tuân trọng cả trang đa tỷ lệnh chỉ tan cho lúc khổ rằng chúa nó xử lâu nhưng chúa đi cha li lúc khổ rằng chùa chỉ để mua kẻ tuân trọng cả thế tu chỉ năng sáng năng chùa nó ở tu cầu lòng chư lòng kỳ lúa lúa đời trong nó đồ sáp bù tỷ u lại hầu nó tuân trọng cả thế để xa rõ thì cú chùa tiền chế lúc khổ rằng chùa nó nhớ chủ mỗi cầu một cái chờ đồ can tu đua cầu tu cờ lì lô tuân trọng cả thế để chùa lòng tỷ ba cái công cụ kia tuân trọng cả luôn đi chùa chùa lòng tỷ ba cái công tâm bù sự uốn tên đó bông lúc khó rằng chúa lo là phanh chúa bê lúc khó rằng chúa bố này tuân trọng cả người đi kia ta xin tờ bê lúc khó rằng chúa nó bọn tại đó bố tiệm càng thủ đu là bố đó tuân trọng cả thế tụ chỉ năng sáng năng chúa nó giả lòng tụ một trần tù ở đó bố hậu lưu lòng tia tuân trọng cả thế cho sức khi bà tụ chỉ năng sáng năng chúa nó mà như cho khó khó đi khu bố nó thế tuân trọng cả thế để xa rõ tỏ cho kế hồng tên cơ yông mù mà chúa lo lấy lo khó rằng chùa mà đun chân chia sư tuân trọng cả tiết để bảo hà tiệt cho kẻ dùng một dịch chuyển một dịch kia để tuân trọng cả tiết để chạy kia tu chỉ năng sáng năng chùa nó ở tu tiết để tàu chạy tròn ruột tàu kẻ bù bầu cho cả tu môn sĩ là
để chỉ chùa mà đun chân chia chùa mà lo li lo linh từ lo mồ sư ở tu lo một giờ thì khai chùa lo thôi là một chỉ tàu gỡ cụ tàu cả chùa thâu gỡ mà linh mồ sư là sư thì tuân trọng cả thì tu chỉ năng sau năng chùa nó ở tu chỉ một mũ chỉ uất chả một bông thọ tôi lưu được tọt trong mà cũng nhẹ rõ bây giờ lo chỉ lo li lo cho trong nó mà nhiều cún nhia lúa tờ mà chìm lại toàn là in tàn tu thái tàn cho tuân trọng cả gần dầu can dầu kề gió mồ lao mồ chi tàu vì lúa tờ mà chia lo lì lo hàn đọp là in tàn tu họ nói tuân trọng cả thì để chạy kia tu chỉ năng sáu năng chùa ê phải chồng kia tu mồ xé rù xé rù xé rù bữa số u già lông tu mồ kia nó uất chào lúa tờ nó vung tu mồ thành cô đó vung tu một sát tổ thành cổ lúa tơ mà hàng chữ hàng lọ chữ lọ ở đó tuấn trọng càng gặp bông tì rù tì rù tì rù tu chỉ nâng sáu nâng chùa thì để tì long trọ cả là một trận lúa đó sát bùa thật nọ tuấn trọng cả thì để sáu rô hà tiểu do lúa tơ nó dùng một lọ tam bồ đề nọ vô chả một tàu tuấn trọng cả mà nên chia rô vô chả lúa được trong nọ mùa tê tu mà chỉ bô hay chỉ nâng giờ khó khó tu ô tu cú màn tế chuyên tế mà chỉ bố hài nâng nhó rõn đợi lúc trông đợi lúa tờ nọ tuân dòng cá tế nâng chân chia chế tu nọ mà yếu chủ yàn dư nhông y tu tu trò lạ tay rõ khá chờ nọ yếu chủ yếu y lúc trông vã lần ta chế tuân dòng cá tế một chân tu rõ sát tờ nọ tuân dòng cá tế là hài kia hà tế ô tu tu trò rõ trông vã lạ cú yàn nâng giá chân mà ta xí nọ cú tàu kế nhó xuyên chọp lạ lạ giờ lên nó tàu mấy tụ nèng tàu cho bố bé tụ phong dư là một là trổ lũ đợt trong nó một là trổ bù hàn trổ á tụ là chùa rễ đồng là mà cú yếu tụ một chơ có tàu bố bé tụ nèng giả chân trọ cá lò là trổ á giả chân tê lộ dây tụ thơ tụ trổ rõ trọng vàng tờ thế để tên tụ ở tụ trọng cá thì có chỉ lì trọ cá sư có yếu chú mò cho chạy tụ là trổ bê lũ trọng vàng nó kia lì thầu có là thầu mua là có những tì chỉ tàu trò cá là có giờ này giả chân có chỉ để trò cá là đủ giả chân tê sư có chỉ thao tôi chùa chùa giờ bê ở nâng chùa dân có chỉ để trò cá sư giờ truyền tới có thao tu sĩ thầu nó tuấn giống cá giờ thon bồ đề già là uất già tu tu trò rõ trọng và rõ dầu can dầu kền đã nói dân chỉ cả khi có trọng rồi tuấn giống cá người kia đi thầu lúc xưa nó tuấn giống cá giờ hai em bồ đề già là nhận chỉ cả khi đi chạy tuấn giống cá thì là hai tiền bây giờ uli già có thể cả khi có trọng khi cả khi kể đồ của mồ nên thì là hai kia rồi tuấn giống cá hai tiền giờ có giống một cặp thâu được của lú trọng và á tao cú nhẹ được cú nhung nó mà có giống chuẩn rồi cú xin chuẩn rồi có giống cú trọ giờ có giống cú của mà lịch trọ có mồ giờ có sứ cú chạy có cờ trọ cũng rồi chờ sứ tuấn giống cá thì giờ hai tiền tàu cơ giờ hai tiền chùa cổ là có dân trào cũng sĩ tới trả sư chỉ có một chú nhưng mà sĩ chú một chỉ nhưng mà sĩ chỉ tuần ta vua cha tuấn giống cá hay sông cầu sư chủ sĩ thiết đi lên rồi tung rồi bùa sa tổ tu một chân tuần rồi tung rồi bùa bể tuấn giống cá cái hôm đây rồi bùa bể rồi ta cá long y trăng ta mà chim lại liệp plung tuấn giống cá thì để cho lúa tu chỉ năng sơn năng chùa già long tuần tuần tu cho lòng tuân trọng cả trang ta giả lòng tuân mù ê phở tổ nó tu thơ tu trọng tới giả lòng tuân mù bỏ trang ta là một sĩ tỷ mà tờ chỉ liếp bề vòn đó vông lưu trong tỷ cô cú nha ê thẳng tạm lần lần đó vông lưu trong xa tỷ cô cú nha tuân trọng cả thế thì kỳ lòng tuân trọng cả trang ta sủa thì tớ tu yơ tu trọng tới nó trang ta ưu nè chìm lại liếp lòng tuân mù châu bờ mà tuân trọng cả trang mà chú hiền chú cú nhân gia, họ tuân trọng cả trang đó mà chú bố hay chỉ liệp long, tuân trọng cả thì đi già long tu muốn đầu tiên trên đó tung quân nữa, tu tu tròn được hậu sẽ già long tu muốn trở sát trong thì nó muốn ám mà đừng đợi tao to rõ bây giờ, nơi thế để cho long này trang đã già long một tu muốn tìm bờ tuân trọng cả là châu bờ, là do mày châu bờ xứ mà quân lúc trong thì cú nhia tàn thọ được bùa thì u buồn nữa lúc trong tí mà tớ kia ôm lại được bùa tí là thổ nó tuân trọng cả thì sẽ rõ trí tàu xa lông tuân trọng cả luôn trí lúa tớ ngủ lông chim lại liếp lông
tàu thì bay một mặt chỉ bao hai luôn chỉ lúa tớ thua ở cái cho lúa tớ lúa chỉ lúa luôn cổ to hồn đó bùng quần nữa tụ tụ tròn tới lúa to hồn nên cho ba lúa tớ chỉ liếc bé vô nên ya lông ít tìm một trâu khi sát trong tiểu nên to hồn plon tại chỗ hồ cho cả tin tàu tớ sợ chẳng tiếp là chân tôi đã bỏ sổn cho trong cha lông nên trăn ta đi lại tôi một sự chế tôn trọng cả thi chẳng chỉ chẳng bỏ thì u nó tông để tôn trọng cả khó chơi u nữa sau tan thôi là đồ bỏ thì u này tôn trọng cả cha tơ lo đồ bỏ thì tôn trọng cả thì để tơ pro tôi một chân tôi đã bỏ số ít lúc bỏ gì cha luôn tôn trọng cả trăn ta thành kiếp pro tôi trọng số nhờ đồ pro chế còn tu cha luôn tôn trọng cả trăn ta đi lại tôi một sự chế đó tung cho bữa thì tu đã tu cho rõ có trong đó uốn mà chẳng chứ mà chẳng chứ cho bao thì sao lỡ mà cũng nhớ chữ hiền chưa họ chỉ bao hay trăn ta mà đạt kia luôn chuyện ta họ không chờ mà tuột ta họ ra đây chỉ đây là muốn chân cố ý sát trong chắp là được bữa tàu ô này rộn tua là sát tỏ cho chồng tua sát li sát tuôn trong cái gia long là muốn chẳng cầu tu chỉ năng sáng nên chùa tiếp lời tuân trọng cái gia long số tu chỉ năng là một tương cầu tuân trọng cả trăn ta rồi lúc cho ta hậu nó chỉ tuân trọng cả thiệt giờ hà thiệt rồi nó cũng một tàu được bao người thiệt để tên tu rồi tuân trọng cả hà thiệt u sa chỉ cho hà thiệt ý tu này giả chân thì có giống một dòng chu một đi nó lúc nào cũng sứ cả là chỉ có một tàu là lô địa sĩ có giống một đầu buồn trụ tu là chùa dễ đồng mà có giống một là ý tu đây mà lo hàng có yếu chế có tổ chức năng là chỉ thổ kia li nhà trong tổ đệ nó mà mua ô tổ trong ra là một cá lớn ít tổ ra li ít tổ ra chúa mà ô tổ trong ra nó vậy chỉ một lần thứ yếu làm một thổ có chỉ ít tổ niệm giả chân thi có nhiều một chỉ thổ kia li mà do có yếu chủ tổ trợ vậy ô tổ trong ra nó có thể yếu là thổ nữa có yếu tổ sửa sĩ thi chẳng phá cổ rồng có yếu năng giả chân nhỏ trả có cho chú hỏi vô có cho đồ lùa nè tôn trọng cả thiết giả hạt tìa cũng mà bánh sự tuột tròn tới nó lại kể của những trình trái đã chỉ của thiết lịch tuần thả hầu nó chỉ nên thiết lịch trả luôn trăn ta là mong cầu thiết tế cho hồ á sư của cha ta xin đợi cho lùa tờ tùa kia tàn tròn cho bà lù kể tôn trọng cả thiết lịch chạy kia tù chỉ năng xóa năng chua là thọp là lùa trong nó hiang kỳ lùa rồi bốn trụ yếu lòng tìa mà bỏ tụ luôn chia được bỏ tỏ hồn tê ổ tương dụng cả dù mù là sự